Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ino achinyamata mwachitadala kuimba nyimbo imene ifama zoti ndi maikonda. Kono mwamba. Pavu! Pavu! Ndaona zonse zibisa kunoko. Ndikuti kumvesa kuti bora ndani. Zikomo. Ulemu kwa amene mukuimira mfumu Kaluluma. Ndikuwendipeleka ulemu kwa mfumu anga bambu anga mfumu Anyanja ndikumva kuti alipo mpano. Ndikuna kupeleka ulemu kwa mfumu Akalikoka amene mwatisatira zikomo kwambiri pobwera. Ndipeleka ulemu kwa mfumu Agenda amene mwandilandira pano. Ulemu kwa mafumu onse amene mwabwera kusapereka ulemu msonkhano wathu. Ndikuna kupeleka ulemu kwa Secretary General wathu, Vice President, Organizing Secretary, mkulu wathu wa azimayi onse muno Malawi. Ndifuna kupeleka ulemu hapa dera. Ulemu wana tabandali chade ulemu wana. Ndifuna kupeleka ulemu kwa Provincial Chair wathu Bambo Chisi. Ndi komiti yanu yonse. A Campaign Director, a Regional Director Maichiani, Director of Youth. Zikomo ndikusonso poyambira. Koma ine ndadabwa kwambiri. Sindimaziwa kuti ndikusapeza chikhamu unyinji okhala ngati muno. Ina kuno mafumu inabwera kalekale kuzagwira ntchito. Tinayamba kugwira ntchito pano malemu amayi anga anyajere alipo apo. Ndimabwera ndi azinzanga ulendo wa Maishema, ulendo wa Joyce Ngoma. Mzimu wa use mutendere. Tinaenda nchire mmene mukuthandiza azimayi kuyamba ma business. Ulendo wa mayi Nyavula kumatenga tomato apa kumapita ku Zuzu ine kumabwera kumayina support. Sina wachilendo kuno ndiye fast forward kuzalowa upresident zonse sizazoti andikakamize wina ya. Ndipo olemekezeka Khumbo Kachali akuziwa kuti kungolowa mu office mwathu khani mene timakamba inali yanse umene. Ndipo nabwera mpaka natinayika chikwangwani apa mpaka nayika maziko. Pamene ninachoka mene nabwera naupeza ulipo mpaja ndipo suna kafike ku Edingeni. Timaesa kuti tizingoyenda ukafika ku Edingeni sisi kuteka. Ndiye kuti ine pano sine wachilendoyi. Titafika chaka cha 2012. Maganizo anga naliwonena kuti kodi anthu amati afuna kwakwera basi pa Agenda. Ndiye akuchokera kumuzi uko. Akufuna akakwera basi pa Nkamenya, akuchokera ukanjuchu uko. Katundu pa mutu. Kodi njinga za moto bwanji. Kodi zitapezeka njinga za moto kumatenga anthu acha kufika nawo kusewu bwanji. Ndipo tinayamba ngati maseweri. Poyamba njinga zijazina timapeleka ulele. Kunali association yao zida akapeleka pa Ngongole. Ina ndimangotenga truck ya njinga zija kupereka. Koma poza panga launch tinabwera pano. Pa Agenda tinazalangira launch pano. Pa Agenda. Anyamataja anapita kai kukosi. Ndikunenera izi chifukwa anthu ambiri amanyoza anyamata akabaza kuti akungogwa muzinginga, akungopha anthu, sakuyenda bwino, sakuyendera maphunziro. Angoti akaipeza njinga chakuyitola kuyikwera. Ofunika kuti tiziyathandiza anyamata athu kukhala ndi maphunziro, kukhala ndi mahelmeti kaendedwa kapasewu. Ine ndinanena kuti sitisira pamenepo yayo. Anthu aja akakwera njinga za moto, kena akakwera mataksi aendese mataksi. Akata pamenepo aendese mabasi. Izi ndikunena basi, ndi mabasi omwe unapeza kale. Achinyamata kulowa pa 16 September kungolowa muzazi waso.
chani ndiye mafumu kubwera kwanu mwa unyinji mwafuna kusamva kuti kumbi mkumwana watiti uli ine ndina mkumwana kunkata betu ndiponso zaka 42 ndili kunkata koma mene ndinkapita chitongalo chimozi ndiye kwathu kuchitonga ati kulibe masewera sikuti kupita uli kumwana walepetelepete asingokunena ndiye azanga adandiuza kuti uchiphunzire mwasangasanga zikakujeda ulipo awa nyakondowe kwaoku alibe masewera ndiye amene ndinkapita ndachiziwa akalakala popaja akundinena ndili pompo anyalongwe ndi apongo zanga yochitopani Richard achitopani chindikazi yendi chachitopani kutunduwa kwetiko wene mkumwana wanga bika ma lisungwa Richard abanga zanga ajadi akuyankali ndirekeni anganya mweneko watichanja achenjo ndinali ndisana kubwera kwanga koyamba ndikumena na nditenga akuluwa pagali moto ndiye ndinati kumaenda kumapeza mango njiramu sindimaziwa kuti kunkhatabe kuli mango ambiri ine kumangoti kuli mango komanso kuli zinanasi mwini wanga muntima mundingoza kuti ine ndafika basi ndipo ndinafikadi ndipo akumpoto ndimakukonda komanso anthu akumpoto ndimakonda ndiye ine azibongo zanga nimafuna muziwa kuti ndi plan ngati mukukumbukira bwino pamene ndinkalowa upresident mavuto achanali awo mavuto achanali ati ndipo anthu dziko lonse anaguba museu mademo ndikunama koma kumademo kumeneko anaphedwa anthu 21 ndikunama ambiri mwa amene anaphedwa kuno kumpoto ndiye kuti ine amene ndimalowa madandaulo ainu mafumu ndi amalawi anali woti kodi ngati zimalephereka mbuyo mmene kunali azibambo mpaka taomberedwa mfuti uyuyu munthu wachizimayi wamkazi apanga chani koma ine nalowa anthu akugona ku filling station fuwalo kulibe magesi kulibe chakudya kulibe mankhwala mchipatala kulibe masiku angati 7 days mafuta anabwera ndipo amene anabwerera mafuta sana soweso ndiye ifeyo mafuta abwera 100 days chuma chayamba kutani kubwerera mchimache pa 100 days mpaka tinadinda nsalu yolembedwa 100 days inandaziwa kuti amene anali zaka 9 chaka cha 2012 mene ndimalowa president ndiye kuti anali ana kuti akusewera ngati uyali apo ndiye kuti pano akukavota koma na pamene akukavota sakuziwa kodi maibanda ndi bongolini wa mtundu waji mafumu ndili ndi agenda ya Itali manifesto mwatu koma top pamwamba pali zinthu zitatu 1 kudyesa ubongo 2 kudyesa kamwa 3 kusamala thupi ndikutanthauza chani 1 maphunziro athu avutiratu makolo akulephera kuphunzitsa ana ngati akulephera kugula sima mafizi akatenga kuti ndiye Joyce Banda walandula ndipo Joyce Banda akadena zimatani kungolowa pa 16 September
sukulu ya sekondari ndi yaulere ku Malawi. Anthu kundiimbira mafoni, amayi tikulephera kulipira mwana skulu, amayi anasanapita ku skulu. Apa pakasungupa amayi Beatrice Mwale ndikuwauza kuti ndifunireni ana ndilipire skulu, inali yodija kulipira mayeso. Ndiye kunali asikana 10 ana aja salemba mayeso alephera. Ine kwafunsa mayi Mwale, kodi ndalama ndizingati? Ali 150,000. Ndati mwana aliyense ali ayi onse. Ndiye makolo alibe 150,000 onse. Ndati ziko lijalaola zabuta. Ndinangotenga kulipira. Pazaka zimene ndakhala kunja kwa boma ndalipirira skulu ana 6,500. Koma pano chaka chino ndalipirira skulu ana 1,000 ku secondary. Ena zulo lya manduza bambowa akwada ndaulira iwowa ndiye dadi akuti ndizingati 35,000 kwacha. Tango ganizani ya Malawi anzanga khola kulephera kupeza 35,000 kuti alipira skulu. Ndiye nambala 1 imeneyo kudyesa ubongo. Anthu akulephera kupita ku college, mwana uja wapunzira ka university akulephera kuti apite. Ndiye ine chaka chino ndalipirira ana ndi 1,500. Mwana wake ndiye mwayi wakhala pa wamangaza chepuka mwayi ndi amene amandithandiza ine. Olemekezeka amayi ndi abambo, ifeyo amene tili akudya bwino, mwana akungoti akapambana sukulu kalekale talipira, komanso tikafuna kwatumiza ku England ku South Africa. Inuyo m'mizi muno ana anzeru akapambana sukulu yathera pati. Koma kale ife tinachokera kumuzi, makolo aja timati akatisankha ku secondary, koma mtundu wose kuziwa, koma mayi kupeza 6 pounds 10, koma ife kupita ku secondary. Lero tuli magali moto, koma ana anthu akumuzi pano sakupita ku secondary. Ndi chilungamo. Sukulu ya secondary zakhala yaulere. University tizachita chotheka kukhale maloni, koma chimene so chikundiwawa kwambiri malo ogona. Anthu akugona ku marenti kukakhala kuzomba ndiye kuti kwa chikanda. Kumanga makoleji chifukwa mwana ujanso mumpitisa ku skulu koma kukagona malo osayenera kumapezana ndi ngozi kumeneko. Pamaphunziro pomwepa ndiye ine ndimati nafenso ziko lino tikhale ndi ma scientist. Chaka chatha ndatumiza asikana ndi anyamata 31 ku America. Sizaboma atu izizi zopanga ineyo tu. Kodi nanga pa 16 September tatizapanga zantungwa. Ndikuiwala tu azimayi. Ndiye azimayi aja aujeni asikana aja atapita atamaliza amafunira so ku university kwa kuja zinchito. Ndiye mmozi anakumana ndi Professor Address Malata. Ali amayi Joseph Banda maziwa. Ali endi maziwa kuti ine ndipezeke ku America, kuti ndipange masters ndi amayi Banda. Watenga chikwama chache akuyang'ana ali mukango apasa $100 iyi. Kungoti akaziwa kuti tinakomana. Ine ndinamuimbira telefoni ndati kungoti mukango apasa $100 nanga poti kuisintha kuno ndi 300,000 nanga poti ndanipasa wina walipira skulu. Olemekezeka mayi ndi abambo. 1 maphunziro kudyesa bongo. Number 2 kudyesa kamwa. Ifeyo sizoona yayi. Fumu imanyozeka kwambiri yopanda sima pakhomo pake. Ndipo fumu imanyozeka kwambiri ikugona nyumba yodontha. Azibale anga mayi ndi abambo,
kukangana pakhomo kumenyana siku ndi siku chifukwa bambo akusowa chochita akubwera ali chimanjamanja sopano iye akudziwa kuti ndi udindo wache kudyesa banja lija ndiye tikudabwa kuti anthu akungozimangirira tikudabwa olemekezeka mayi ndi abambo sizingatheke kulima chakudya chokwanira pamene boma sikuthandizira sizingatheke kukolola chakudya chokwanira pamene fetereza kulibe sizingatheke kukhala ndi chakudya chokwanira pamene fetereza tikugula kubuchala mukundimva olemekezeka mayi ndi abambo ifeyo pamene nali mboma paja fetereza wa makupo tinapanga komanso tinapereka fetereza wa ngongole banja litenge mabagi awiri akatenga mabagi awiri azabweza pokolola mukundimva mayi nyozo osowa nsima pa khomo uyenera kutha chaka chino tikamayamba pa 16 September kulima kawiri pa chaka fetereza ukwanira uthira munda chimanga choyandira ankhalamba chija ine sindimasiya kugawa ndipo chiyambire chimene ndinasiya ntchito ma cyclone Fred kubwera ndakhala ndikuyenda neziko lonse la Malawi kumene kwayenda madzi kukagawa chimanga ndipo chaka chonsechi ndakhala ndikumanga zinyumba m'mizi ndamanga nyumba kulimbuli ndipo amene mandithandiza ndi mafumu ndamanga nyumba ku Phalombe ndamanga nyumba ku Zomba ndamanga nyumba ku Mangochi pano ndikumanga mkhatape kuno tinamanga pa mfumu akalikokha papa tiyenera kupitiriza kudyesa kamwa kudyesa ubongo 2 chachitatu kusamala thupili sindikuziwa kuno kumpoto kuno kujenda koma madera mwambiri ndiye mulizoopsa mzipatala anthu kusowa mankhwala anthu akupita pa chipatala paja usapeza ndi mankhwala omwe akakhala pamene paja mama wako kasamba kuseli panja azuke kubanda kucha fama bafa kuliba na chitambuloko kalekale akapita kuchipatala kwapasa chipepala kuti akagule kogula ndalama swalibe simalibe olemekezeka mayi ndi abambo munthu ali pa ntchito akulandira 70,000 tumala chimanga lili 100,000 ndiyo gwira imeneyo olemekezeka mayi ndi abambo ine ndimati ndinene kuti paza umoyopa tiyangane kwambiriso mental health tiyangane kwambiriso ubongo kuti anthu akuvutika bwanji anthu akumwalira ndi maganizo komanso anthu akumwalira ndi uchembere wabwino zoti tinazikhoza bwinobwino zasokonekera manifesto yathu tikazachita lonchi muzapeza kuti mmene muja muli za magesi muli za migodi muli za misewu muli za tourism muli za azimayi muli za achinyamata maphunziro aku sekondare aku university mupeze kaya kwa kuina kunja mukatenge ma masters koma ina imene ndakhonza ndipo ndakhonzeratu ndiye yonena kuti muzizapita sokunja kukagwira ntchito tawi imene 2014 ndinayang'ana kuti kodi anyamata athu tikoza kuwatumiza kuti ndi anyamata athu ndinanena kuti apita ku South Korea koma ku South Korea ndinayiona kuti sikwabwino kuti apite zili chimozimozi ngati mene tikuchitira lero kuti anyamata athu ndi asikana anapita ku Israel amene muli ndi mamizi amene muli ndi abale anu mwafunse ngati kumunda kuja anapita kukatolera makaloti kuja ngati ali konkobe ifeyo zimafunika kukhala serious kwa watumizana kwa atumiza kuti kuja apita kalemeredi anacha chifukwa sopano anthu magraduate ndiye mwatumiza kuti azikakumba mbatata ndiye kuti kumene kuja kukathawa basi ndiye ndikumva kuti ambiri anathawa nalo wachito za manyumba sopano ineyo amene ndinawatumiza poyamba anapita ku Abu Dhabi ena anapita ku Kuwait
ndimati ndikafika ku Abu Dhabi kuja ndimakhala dona mafumu amayi tilipo abetu kuteroko ndiye kuteroko ndine manager hotel amayi tilipo abetu ndili kuti tili ku airport akukankha ma wheelchair ndimakana ine ana athu kuti achoke pano akagwire ya manyumba yochapa mbali sizalola zimenezo anyamata athu akachoka pano akagwire ya mu hospitality muja anyamata amene anapita 2012 pano anamanga zinyumba m'mizi mwawo. Number 2, ifeyo boma yathu tikalowa pozindikira kuti izichandachula zichandi zambiri kuti anthu agwire bwino ntchito, anthu zipatala sazunzike, ana athu aphunzire bwino masukulu, tidyese bwino ubongo, tidyese kamwa, tidyese thupi. Ziyenera kuti ogwira ntchito akhale kuti akulandira ndalama zokwanira. Ino aziphunzisi, manasi, anthu ogwira ntchito za boma ayenera kulipidwa bwino kuti ana athu ntchito zawo agwire mtima uli m'malo. Posatira pamenepo gulu limene limandigwiranso mtima ine kwambiri ndiye mafumu. Sopano mafumu zili kwa iwe ngati president, naziona kale ine mene nali president. Ukhoza kungwasiya kukhala ngati zikwangwani, komanso ukhoza kuachitisa kukhala mapartners ako okuthandizira iweyo chitukuko. Ineyo ngati ndinachita bwino uchembere wa bwino, ngati ndinachita bwino ndi ulendo wa mfumu akalikokha kumanga zinyumba, ndi chifukwa chakuti mafumu aja anandigwira pankono. Ndipo ndizathokoza mpaka kalekale kuli ma project ya mfumu anyanja akuziwa. Opanda mfumu anyanja ine sindingachite kena kalikosi. Olemekezeka maingi abambu chifukwa cha chimenecho ndi udindo wathu ngati boma kusamala mafumu. Mafumu mwanyozeka mtundu wonse mokwanira. Tawi yakwana tikulemekezeni chifukwa inuyo ndinu makolo athu, ndiponso kubwera pa nsonkhano ngati pano wina sakufuseni, wina sakutonzeni, wina sakuchosani ufumu, chifukwa inu ufumu tinakupasani sifa, anakupasani ndani? Mulungu. Olemekezeka maingi abambu ndimati ndinene kuti mafumu omwewo amapezeka ena chitukuko kwambiri. Ndachula kale mfumu anyanja, ndachula mfumu akalikoka, kuli mfumu kachinda moto amakana kuti asikana sama azisiya sukulu panje azithamangira ukwati. Kuli mfumu chikumbu amene ali anthu ma champion achitukuko amene amalimbikirana kuti azipanga sukulu yabwino. Chaka chimenechi chatachi anandiitana ine Chikula Maembe, Paramount Chikula Maembe, kumene kuja amachita programu ya asikana kuti aziphunzira sukulu, mpaka ndinapereka ine basare ya 10 million kwacha. Kuli mfumu ngati akwathu afumu Maleme, senior chief Maleme, kulima chakudya chakabwereza cha ndima, ndikukolola matraki fall, ndikugaisa ufauja, ndikumagawira anthu mmuzi. Mafumu awawa kwathandizira amakuthandiza so iweyo chitukuko. Kuli mfumu akaluluma sinabwera bwana ukasunga osapeza alipompo, ndipo Mulungu adalisi. Kuli mfumu Chowe amene mpaka ninatenga ku America kukakhala nawo mwezi wa tutu. Mfumu senior chief Maleme akumsanje nakakhala nawo ku America mwezi wa tutu, chifukwa cha ntchito za chitukuko. Olemekezeka maiti abambo sindingayiwala mfumu Kawinga kwathu, mfumu Kola ndikwachula dala mafumuwa, mfumu kwata ine kuti ine ndikusindinganame singabwere pano kuzana amayayi. Mfumu ikafuna imapanga chitukuko chosowa pamuzi pake. Ayikosi amakosi Mberwa ndezosaneni mpaka Mberwa Development Corporation. Ifeyo boma yathu izatenga mafumu kwa ikapa sogolo chifukwa ndi amene angatisogolere pa chitukuko. Kwa magoti zonse ziteke muziko zonse zijandane na zicho ndi chuma. Ndiye sindikuziwa inu anzanga kaya chuma chathucho mukuchiona bwanji, koma ina ndiye ndikungona kuti
total mess. Ineyo ndikuziwa kuti zasokonekera. Ndikunena izi chifukwa chakuti ineyo nalowa mboma tili apapa ndiye ndikuziwa kachokedwe kache ka apapa kukafika pabwino. Ndipo zatikoza kuzipanga mosachedwa 6 months. Ziko lino kulipeza kuti datembenuka usaziwaso kuti ndilo mwali chanthu amagona ndinja. Azimayi akaunjika ziko lonse la Malawi. Ndikuyankhuleni. Mukuziwa kuti ngati analipo munthu odesa makaunjika kuti azimayi azache azikula ndi ine. Ndipo sindingalole kuti tiyegasi mwabwira last week uchangopita padera. Kuyambira pamene paja. Kuyambira siku limene ndinamva nkhani yakaunjika, ndinayimba telefoni kwa azinzanga, tamvanizi kufufuza kupeza kuti boma kuti ichukule chima cha ziko imafunika izitolera sonkho, ndipo izitolera sonkho okwanira. Ndipo taona makomishona otolera sonkho woti osayembekezeka wambiri, koma ikakhala kuti ikukuvuta ntchito ija kutolera sonkho ndiye umakapeza sekta imene anthu akutola ti makobiri pang'ono kuifinyaso imeneji. Mayiko amene ndi maziwa ine ena nkhani ngati yogulisa azimayi kaunjika sanga idule sonkho. Chifukwa akuziwa kuti ana azimayi osauka akupulumukira pamenepo, ana akuphunzirira pamene pa skulu. Olemekezeka maindi abambo kunjaku kuli kampeni mena kuchitira ya Ford ija fandi sindimanena ine zongonena mena kuchitira ya Ford uja ndimena kuchitira soya kaunjika. Anthu kumene kwanamba kampeni yokutosa matumiza ku Africa zinthu zovala kumene kujako mukukhala ngati mukutayira anthu osauka. Anthu aku Africa ndi amene ananena kuti ayi ife tikuzifuna ife tikamagulisa ife tikudyesa ana athu tikuphunzitsa ana, komanso zovala zija ana akuvala. Ndiye atafunafuna kuti amenye naye nkhondo imeneyo anandipeza ineyo. Chimene chinali chaka chatha ndiye atandipeza ine ndinawuza kuti ndichita chilichonse chotheka kuti nkhani imeneyi anthu asalese kuyitanisa chani kaunjika. Ndiye ife tikukamba izo tinakapanga mpaka na nsonkhano kupaku ku COP29 nkhani imeneyi. Kuno ndikumva kuti azimayi ali musewu akuti abanira kaunjika, akuti kaya apanga bwanji. Ndiye ine ndangonena kuti wale kwaimbira nsangacha pakamakwana pa 16 September nkhani yakaunjika tisakhalaso pansi. Kandi malamulo oti azimayi kaya yanena ndi parliament kaya yanena ndi boma, malamulo amapangidwa machosedwa. Chimene chavuta tu kwambiri mafumu ndi ndalama zolowa Malawi, import ujeni forex ndi ndalama zotuluka. Mmene mmachitira geni mujazimayi kuti zolowa ndi zotuluka. Ndiye muziko muno mu business mwanu muja mulowe 1000 zotuluka zituluke 2000 simuduka. Ndiye kumene kuno ndalama zochokera kunja zikuchepa, tiyenera kupeza njira zobweresera ndalama zokwanira. Ndiye amene amaziwa kubweresa ndalama ndiye ndife, chifukwa ndalama zambiri zimachokera ku business. Ndiye ngati pali business wankulu m'Malawi ndiye ndineyo.
kodi ife ndi maishema aja papa mwana wa Nyajere tinafika tu ife manainte chakuti mchakulemera zoopsa kuti magula magali motokashi tu ife ndikuizi watu ina business imene imafunika kuti azimayi apange ndi maziziwa ndiye kuti ino achinyamata mukhoza kupanga business mukhoza kupita ku sukulu kumaliza sukulu ndikuganiza kuti ndisalowe kwa munthu ndipange zanga ndiye ndalama zimene zikulowa Malawi tikagulisa katundu watu kandi Ford akandi chani ndi $1 billion zimene zikutuluka zimene tikuseweresa zimene tikupanga chani $2 billion ikugwira ndiye sopano zikaperewera gakwija ndiye mabwereka sopano ndiye ndangongola atu mwa mtundu wonse kungongola Malawi kungongola kunja ndalama kaya munamva wiki inachoka nali kunja kukada ndaulira mayi kwanza atu kuti tachosa ni ngongolezi za chuluka ndiye kuti pajandanena kuti tizitulusa kunja zambiri azimayi ndizolima zomwe tinasiya ndisabola weniweniyu tinasiya sitingalime azimayi mwatani amayi mwale kodi sikulonjwa kuja kulima sabola kulonjwa sikwana kulima simulipomba amene mukulima sautaonani azizanu tikamagula 1 kg 7,000 kg inayo kugula kwa inu ndani amene mbewu akulima Malawi ndikumagulisa 7,000 pa kg sopano azimayi mwatani kungokhala chifukwa pamene mukulima mbewu ngati zimene zija muno mukubwera ndalama zakunja ifa kugula sabola basi kungolowera kuti muzivutika awa apongozi awo atalima atapita kukapasa ndalama amayi aja mpaka nadabwaliza chani chifukwa sabola suthira atu zambiri ndipo umangowaza atu kodi sabola atu savuta atu ngakhale kumeza atu kukakhala pena pacha amamera asotu sabola sakuta atu ayi savuta azimayi tiye ntilime kandi fodya kaya ndi soya kaya ndi chimanga kandi nteza tikatero tikuthandiza ziko lathu kuti lipeze forex kwa maziko liyeneranso kupeza njira zambiri zobweresera ndalama muziko olemekezeka amayi ndi abambo ineyo ndimanena poyamba paja kuti anthu ogwira ntchito alipidwe bwino komanso apangidwe training yokwanira komanso tisalembane ntchito pa chibale kwanu ndikuti ine kwathu kunzimba iye atumbuka yani atumbuka yani tangofuna ni wina uja mukuntenga uja ntchito osakuiziwa komanso kuzisamala ndalama zija kuti tisaduke ndiye kuti maulendo kuchepesa mwina mmakhala anthu kuti onsewa akupita kuti aliyense uja watenga allowance ziko silingakhale pa mtendereyo olemekezeka amayi ndi abambo ine kumaliza kwake ndinene kuti munthu aliyense akabwera kuno kuzafunsa voti mwafunse kuti inu mwapangapo chani akakuza ni kuti ndizapanga sukulu chifukwa kuli likasatu akungoti akamva chawo chipanda wanena iwo kumangobwereza zomwezo ndiye akabwera kanena kuti sukulu izakhala ya ulere ya sekondari mwafunsa kuti munaphunzisana ngati ulere ku sekondari akanena kuti aifetereza muzagula wachipi munapangapo kuti amayipanda apanga kasungu mwa muno akakuuzani kuti tizamanga nyumba za anthu amizi mafumu mwauza kuti munamangapo kuti ifa jospanda amanga kanthu amenya pompa papa ndipo ndikumanga abe ndipo sizasiya kumanga kusogolo kwache zimene ndikuganiza ndizakuti tita ziko lathu Mulungu atalidalisa litabwerera paja nafika nalo ine paja pazapezekaso nkhalamba zokuti kulima sizingathe zizizalandira chimanga cha ulere olemekezeka
pepani ndikupita utali, naima kuti ndikupaseni moni, ndakondwera kuti ndakuonani. Mulungu akudaliseni nthawi zonse zitero. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.